No tin niun manera nos Dios. Ban habri Bijbel mi rumannan na Salmo 103. Nos ta duna danki Dios pa e oportunidad cu e ta duna nos di ta aki nawe mainta. Amen. Pa nos por alaba y glorifica su nomber. Ban nos tur lesa e palabra di Dios ku ta bisa, Mi alma, alabá Señor, tur loke tin den mi, alabá su santo nòmber. Mi alma, alabá Señor, no lubidá ningun di su fabornan. E ta pordoná bo tur bo kulpa i e ta kura bo di tur bo dolónan. E ta salba bo bida for di graf, ta rondoná bo ku bondat i ku ternura. E ta kolma bo añanan ku biennan, bo hubentut ta renobá manera un águila. Señor ta perkurá pa tin hustisia, pa tur hende oprimí haña derecho. El a siña Moisés su mandamentunan i yunan di Israel su echonan. Señor ta kompasivo i tierno, yen di pasenshi i bondat amoroso. En ta sigui akusá bo ketu bai, en ta keda rabiá pa semper. En ta trata nos konforme nos pikánan, en ta paga nos di akuerdo ku nos kulpa. Mes alto ku shelu ta fo'i di tera, mes inmenso ta su amor riba su fielnan. Mes leu ku pabou ta di pariba, e ta tira nos pikánan for di nos. Manera un tata ta tierno pa su yunan, Señor ta tierno pa esnan ku respet'é. E sa di ki material nos ta engendrá, en ta lubidá ku nos ta stòf. Hende su bida parse yerba, manera flor di kunuku e ta floria. Ku bientu pasa riba dje, en tei mas. Su pida tera no sa nada mas di dje. Ma bondat di Señor ta eterno, eterno pa esnan ku respet'é. Su hustisia ta pa yunan di nan yunan, pa esnan ku ta warda su aliansa i ta kòrda kumpli ku su ordennan. Señor a pone su trono den shelu, e ta rei riba tur kos. Alabá Señor, boso su angelnan, sernan tan fuerte i poderoso ku ta ehekutá su mandamentonan, skuchando loke e ta manda. Alabá Señor, tur su ehérsitonan, su servidónan, kumplidó ku su deseo. Alabá Señor, tur su obranan, na tur lugá kaminda e ta reina. Mi alma, alabá Señor. Amèn! Ban alabá Señor awe mainta. Ban glorifiká su nòmber, paso e meresé tur e gloria. Amèn! Manera Palabra di Dios ta bisa, E ta keda fiel na su yunan. Gloria na Señor den desierto y soledad, si mi cana den scuridad, gloria na Señor. Gloria na Señor, si bo gracia lo ta den mi, si mi sinti bo paz, Señor, gloria na Señor. Meimei di dificultad, gloria na Señor. Maske solo no lo bria, pa semper lo ta. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na Señor den desierto y soledad, si mi cana den scuridad, gloria na Señor. Gloria na Señor, gloria na Señor, si bo gracia lo ta den mi, si mi sinti bo paz, Señor, gloria na Señor. Meimei di dificultad, gloria na Señor. Maske solo no lo bria, pa semper lo ta. Gloria na e nomber di Señor, gloria na e Rey. Gloria na e nomber di Señor, Gloria sea semper na dje. Gloria na e nomber di Señor. Gloria na e Rey. Gloria pa Bo so, mi bida lo entregá. Tur gloria na Señor, e gloria pa Bo so, e gloria pa Bo so, mi bida lo entregá. Tur gloria na Señor. Meimei di difikultat, gloria na Señor. Mas ku solo lo bria, semper lo ta. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Gloria na e nòmber di Señor, gloria na e Rei. Gloria na e nòmber di Señor, gloria sea semper na dje. Habri mi wowo, oh Kristu, habri mi wowo, Señor. Mi ke mira Bo, mi ke mira Bo. Habri mi wowo, oh Kristu, habri mi wowo, Señor. Mi ke mira Bo, mi ke mira Bo. I kontemplá Bo mahestat i e resplendor di Bo gloria. Derama Bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu, i kontemplá Bo mahestat i e resplendor di Bo gloria. Derama Bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu. Habri mi wowo, oh Kristu, habri mi wowo, Señor, mi ke mira Bo, mi ke mira Bo. Habri mi wowo, oh Kristu, habri mi wowo, Señor, mi ke mira Bo, mi ke mira Bo. I kontemplá Bo mahestat i e resplendor di Bo gloria. Derama Bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu, i kontemplá Bo mahestat i e resplendor di Bo gloria. Derama Bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi ke mira Bo. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi ke mira Bo. I kontemplá Bo mahestat i e resplendor di Bo gloria. Derama Bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu, i kontemplá Bo mahestat i e resplendor di Bo gloria. Derama Bo amor i poder, ora nos kanta santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi ke mira Bo. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Santu, santu, santu. Mi ke mira Bo. Gloria na Señor. Bati bo man pa Señor awe mainta. Amèn. Nos ta bai sigui adorá nos Dios. Señor, mi tin mester di un milager. Transforma mi bida 180 grado. Masha tempo mi por mira e luz di dia. Nan ta probando duro dera mi alegria. Mirando tur mi soñonan cancelando. Lázaro a tende su voz. Ora cu e baranca a ser movi. Despues di cuatro dia el a revivi. Señor no tin otro cu no por hacié. Ta bo tin e nomber di todo poder. Mi ta persisti pa un milager. Hala mi baranca, yama mi na mi nomber. Cambia mi historia, revivi tur mi soño. Transforma mi bida, haci un milager. Touch mi awor mesora, yama mi na mi nomber, reviva mi. Abo ta cura bida, bo ta e forsa cu tin den mi. Abo ta unico Dios cu ta alsa mi pa mi triunfa. Señor den tur cos den mi y acaba mi por scucha bo voz. Hisa man y alab'é, e ta mi historia di poder. Hala mi baranca, yama mi na mi nomber. Cambia mi historia, revivi tur mi soño. Transforma mi bida. Haci un milager, touch mi awor mesora. Yama mi na mi nomber, reviva mi. Abo ta cura bida, bo ta e forsa cu tin den mi. Abo ta unico Dios, cu ta alsa mi pa mi triunfa. Señor den tur cos den mi, y a caba mi por scucha bo voz. Hisa man y alab'é, e ta un historia di poder. Hala mi baranca, yama mi na mi nomber. Cambia mi historia, revivi tur mi soño. Transforma mi bida, haci un milager. Touch mi awor mesora, yama mi na mi nomber. Reviva mi, reviva mi, reviva mi. Gloria na Señor. Bati man pa Señor awe mainta. Amen. Gloria na Dios. Boso por sinta, mi rumannan. Ok, nos ruman Jofrina cu nos ruman Rocio por colecta e ofrenda di awe mainta. Tambe mi kier a duna un bon bini na mi famia cu ta awe mainta kinan cu nos. Nos ta hopi contento. Aunke nan no ta comprende papiamento, nan tin un translator, anto mi ta mi ta spera nan ta enjoy e culto di papiamento cu ta actually di nos cultura. Amen. Anto nos ruman Rosmarley awe mainta ta bay presenta e informe misionero pa nos. Dios bendiciona cada un di e rumannan y amigonan cu ta bishitando nos awe mainta. Amen. Wel, manera hopi di nos sa, cada prome djadomingo, of di dos eigenlijk ya caba, di luna nos ta haci Nos ta kòrda e mishonnan, amèn. Nos ta paga tino un tiki mas den e obra i e labor ku hopi famianan ta hasiendo rònt di mundu i tambe e labor i ku anos tin manera kristian, amèn, ku ta hiba e mishonnan i ku ta prediká e evangelio di Dios. Wèl, awe mainta nos tin un video pa nos por wak kon e mishonnan ta rònt di mundu. Guyana Francesa, misionero Carlos Mendoza. A pesar de la pandemia que se ha estado viviendo, se han podido realizar algunas actividades presenciales como la Santa Cena, la Confraternidad, la Semana Vacacional de Niños y virtuales como Seminario para Parejas, Ayunos, Discipulados, Seminario para Mujeres, programas de oración, que en algunos de estos se ha contado con la compañía de misioneros que han respaldado con sus enseñanzas la labor que se realiza en este país. Este año han sido bautizados cuatro hermanos en el nombre del Señor Jesús. Y hay más personas que están en proceso para el bautismo. Honduras, misionero Carlos Pérez. El apóstol Pablo escribe, pero por la gracia de Dios soy lo que soy y su gracia no ha sido en vano para conmigo. Quiero por este medio agradecer al honorable consistorio de ancianos por la confianza depositada en nosotros para trabajar en el país de Honduras. Quiero agradecer también a nuestro director de misiones extranjeras, el hermano Reinel Galvis, por el apoyo dado a nosotros como familia misionera. Quiero agradecer a la amada Iglesia del Señor Jesús en Colombia y en todo lugar del mundo por sus oraciones, por sus aportes para las misiones. Terminamos nuestro tiempo misionero en Honduras y al salir de Honduras pudimos ver la consolidación de una iglesia. El cuerpo pastoral 100% son hondureños, la membresía de la iglesia 100% hondureños. Durante estos 10 años pudimos bautizar aproximadamente 400 nuevos hermanos en el nombre del Señor Jesús. En lo que iba del año 2021, ya llevábamos 48 nuevos hermanos hondureños bautizados en el nombre del Señor Jesús. A pesar de las adversidades que tuvimos durante la pandemia, perdimos 3 pastores a consecuencia del COVID, pero gracias a Dios, Dios proveyó también nuevos obreros y durante los últimos 8 meses el Señor nos permitió sacar 4 nuevos obreros a la obra. Durante el tiempo que estuvimos en Honduras, Dios nos permitió sacar 10 nuevos obreros. Nuestro anhelo y nuestro deseo es que Dios bendiga de una manera muy especial a la nueva familia misionera, al hermano John Javier Durán Setter y su familia. Que Dios los use, hermano John, de una manera muy especial. Muchas gracias, Iglesia en Honduras. Muchas gracias, Junta Nacional de Honduras. Muchas gracias, pastores en Honduras. Muchas gracias, hermanos en Honduras. Y a todos los hermanos y amigos que nos colaboraron y apoyaron el trabajo que hicimos durante el tiempo que el Señor nos permitió estar en Honduras. A todos los hermanos en todo lugar del mundo, muchas gracias. Dios les bendiga a todos. Bendiciones. Paraguay, misionero Gustavo Rivera. En el tiempo de pandemia, la iglesia no se ha detenido. La obra sigue avanzando y se ve reflejado así en 35 bautizados desde el año 2020. Actualmente se ha estado trabajando con comités nacionales y locales de Dorcas, jóvenes, evangelismo, escuela dominical y obra social, quienes se han adaptado a la virtualidad en algunos programas. Aunque poco a poco se ha podido ir retomando la presencialidad, cumpliendo con los protocolos de bioseguridad, según las autoridades sanitarias locales lo permitan. A nivel nacional, se han estado trabajando de manera presencial con programas espirituales como vigilias, ayunos, campañas, talleres de formación para maestros, reuniones pastorales, clases de niños y adolescentes, cultos misioneros, entre otros, permitiendo el crecimiento espiritual de muchos hermanos paraguayos identificados con esta gran misión. Uruguay, pastor misionero Enrique Carlini. La obra en Uruguay sigue creciendo. Los cultos se realizan de manera presencial. Sin embargo, contrataron una línea de internet para poder transmitir los cultos a los hermanos de Montevideo, otros hermanos que están en horario de trabajo y también a los hermanos ancianos, que por los días fríos no pueden asistir al culto. También se ha podido trabajar en los altares familiares, oraciones y atención económica y social, algunos que estuvieron materialmente escasos, y muchos más programas y actividades en diferentes regiones del país en donde hay personas que han sido inquietadas por esta hermosa palabra. Amèn, amèn. Mi no sa kuantu di boso ta kontentu pa wak kon e obra di Señor ta krese kada dia. Amèn, rumannan? Nos por wak kon e obra di Señor ta krese, kon mas hende ta repentí, amèn, kon mas hende ta kombertí nan mes na Señor, kon mas hende ta tumando e mihó desishon den nan bida. Amèn, rumannan? I mi ta kere anos tin e bon notisia aki, anos tin e solushon aki den nos man, anos tin E yabi pa e porta ku hopi hende ta buskando. Hopi hende awor ta ciego aya na mundo. Anos ta e luz cu Señor a manda. Amen. Anos ta manera nan bisa representante di Jesus aki na tera. Dus rumannan, anos tin un labor, nos tin un mision. Aunke hombernan aki, e famianan aki, ta dedica nan bida pa predica e evangelio di Dios. Anos tambe mester adopta esaki. Y cuminsa siña e palabra di Dios. Cada ora nos tin un chance. Cada biaha nos ta cu un amigo na nos trabou, na universidad, na scol, pa nos papia di evangelio aki. Pa nos papia di e bon noticia. Amen, rumannan. Mi lo invita boso si boso por lanta para y ban haci un oracion pa e misionnan. Ban pidi Señor pa e usa e famianan aki, pero e tambe pa duna nos un curason misionero. Un curason cu ta sensibel na almanan cu ta perdi afo. Y cu anos tambe por tuma responsabilidad aki di predica su evangelio. Amen. O Tata Santo, maraviyoso Jesus. O Señor, bo ta grandi y maraviyoso, Señor. O Tata Santo, e mainta nos ta presenta dilanti di Bo, Señor, e mision rond di mundo, Tata Santo. O tur e famianan aki, Señor, cu ta dedica nan bida pa predica e palabra, Tata Santo, usa nan di gran manera, Tata Celestial, bendiciona nan cada dia. Duna nan forsa, Señor, pasobra pa nan por ta, no ta facil, mester laga nan pais, siña otro idioma, siña otro cultura, pero nan ta haci'e pa amor pa Bo, Señor Jesus. Duna nan sabiduria cu nan mester, Señor. Yuda nan cada dia, Tata Santo. Oh, Señor, yuda anos tambe. Manera Bo yiunan, Señor, pa nos coy responsabilidad aki, pa nos sinti e carga di por predica y anuncia Bo evangelio, Tata Santo. Oh Señor, cu cada biaha nos wak un alma perdi, un hoben cu no tin salida, Señor, cu nos por sinti e dolor. Cada biaha cu nos ta wak generacion nobo lanta, cu nos por sinti e necesidad di papia y predica Bo palabra, Señor. Oh Señor, laga nos ta misionero den nos cas, laga nos ta misionero den nos trabou, laga nos ta misionero di unda cu nos bay, Tata Santo. Yuda nos, Señor Jesus, duna nos sabiduria, duna nos e palabra cu nos mester pa papia di Bo, Señor. Mi sa, Señor, cu si nos pone nos mes dispuesto den bon man, Bo lo usa nos di gran manera, Tata Santo. Bendiciona e obra aki na Aruba, Señor. Bendiciona e misionero, Señor, su famia, Tata Santo. Yuda e homber aki, Señor, cu cada dia mester wak pa su bo yiunan, Tata Celestial. Sea abo cune dunando e forsa cu e mester, e sabiduria, Señor. Oh Señor, e obra na San Nicolas, wak, Señor, Tata Santo. Hiba almanan, Señor, cu ta necesita na e lugar aki, Tata Celestial. Yuda e hoben cu ta aya banda, Señor Jesus. Oh, nos ta pidi Bo tur esaki den nomber di Jesus. Amen y amen, rumannan. Ban sigui predica e evangelio di Dios. Amen. Amen. Gloria na Dios. Cu nos por sinti manera Señor ta sinti. Amen. Cu nos por predica e palabra aki. Tin biaha nos tin asina hopi cos haci cu nos ta laga e cosnan importante un banda, pero esaki ta importante. Nos lo bay cielo un dia, anto nos lo laga tur loke nos a traha aki na tera. Pero esaki nos lo hiba cielo. Amen. Anto nos lo tin e recompensa di cu nos por a actually hiba evangelio na otro hendenan cu no tabata conoce palabra di Dios. Amen. Ban canta un cantica mas, rumannan, pa nos drenta den e palabra di Dios. Amen. Señor, lo mi bek na Bo, ningun otro Dios, pero Abo so. Señor, lo mi adora Bo so, ningun cos hakuma, pero Abo so. Señor, lo mi bek na Bo, ningun otro Dios, pero Abo so. Señor, lo mi adora Bo so, ningun cos hakuma, pero Señor, lo mi bai na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Señor, lo mi adora bo so, ningun cos traha cu man, pero abo so. Lo mi no tin niun otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Lo mi no tin niun otro idolo of trono personal. Señor, mi curason ta pa bo so. Señor, lo mi bai na bo, ningun otro Dios, pero abo so. Gloria na Señor. Ban haci un oracion rumannan pa nos predicador di awe mainta. Amen. Y na unda bo ta cera bo wowo y bisa Señor pa awe mainta e por papia cu bo. Señor Dios, dilanti di bo presencia nos stay awe mainta. Nos ta gradici bo, Señor, paso bo a duna nos e oportunidad di ta aki-na, Dios. Danki, Señor, pa e siman aki. Danki, Señor, pasobra bo ta grandi, Dios, pasobra bo misericordia ta pa semper. Nos ta pidi bo, Dios, awe mainta pa bo papia cu nos bida. Pa bo por bisa nos loke nos tin mester, Señor. No, lo, no loke nos kier tende, Señor, sino loke nos tin mester, Dios. Usa nos ruman William, Señor Jesucristo. Usa Dios su bida pa e por predica na nos bida, Señor Dios. Den bo nomber, Señor. Amen y amen. Mi ta laga boso cu nos ruman William. Dios bendiciona cada un di boso, mi rumannan. Danki Dios pa e oportunidad cu e ta duna nos e dia di awe. Amen. E ta un bendicion grandi. Amen. Y mi kier invita boso pa ban hunto reflexiona den e palabra di Dios. Amen. Mi kier invita boso pa habri bo Bijbel na buki di Mateo capitulo 15, vers 21 te cu 28. Buki di Mateo capitulo 15, vers 21 te cu 28. Gloria na Dios, gloria na Señor. Amen. Mi kier invita boso pa lesa poco poco e palabra aki ta un topico importante y por ta den dje bo ta haña algun inquietud di con Jesus a contesta mane manera contesta e muhe aki. Amen. Y Jesus a bay for di einan y a retira bay na e districto di Tiro y Sidon. Y ata un muhe cananeo a bin for di e region ei y tawata grita bisando, Tene misericordia di mi, o Señor, yu di David, mi yu muhe ta cruelmente poseí pa demonio. Ma e no a contest'é ni un palabra. Y su discipelnan a bin cerca dje y a keda rogu'é bisando, Manda bai, mand'e bai, pasobra e ta grita nos tras. Ma el a contestá y a bisa, Ta cerca e carnénan perdí di e cas di Israel so mi a wordo mandá. Ma e muhé a bin i a buig te na suela su dilanti bisando, Señor, yuda mi. I el a kontestá i a bisa, No ta pas pa kohe pan di e yunan tira tir'é pa e kachónan? Ma e muhé a bisa, Sí, Señor, ma asta e kachónan ta kome e garnachinan ku ta kai for di mesa di nan shon. E ora ei Hesus a kontest'é, a kontestá i a bisa, O muhé, bo fe ta grandi, laga sosodé ku bo manera bo ta deseá. I su yu muhé a kura mesora. Gloria na Dios. Mi kier invita boso pa tuma asiento. Bo mi rumannan, dianan aki nos a bin ku un tópiko ku ta fe. Amén. I nos a bisa e importansia di fe. Amén. Nos a papia over di dje i nos a bisa e importansia di fe den nos bida. Amén. I nos a bisa sin fe ta imposibel pa agradá Dios. Amén. Tambe nos a bisa ku nos mester kuida nos fe. Amén. Nos a bisa ku nos mester ehersitá nos fe, pero tambe nos a bisa ku nos mester krese den fe. Amén. I esei ta algo, mi rumannan, ku nos mester komprondé. Dor ku e fe no ta algo ku nos por bisa e ta krese outomátikamente. No, e e fe ta algo ku nos mester traha ariba dje. Amén. I nos a papia tambe ku e fe ta e base prinsipal di e vida kristian. Amén. Sin fe, Beibel ta bisa, ta imposibel pa agradá Dios. Amén. Pero awe mainta mi kier trese serka boso un tópiko ku ta Fe poní na prueba. Amén. Boso por ripití ku mi, please? Fe poní na prueba. Nos por yam'ele tambe un fe apliká. Esei kier men nos lo bai drenta den un tópiko importante. Amén. I nos mester reflekshoná den dje i mi kier awe mainta trese tópiko aki pa boso por pensa, boso por reflekshoná ariba dje. Si bo ta haña un kontesta mané e kontesta ku e muhé aki a haña di Hesus, kiko nos ta hasié kuné? Amén. I ban drenta den dje. Mi rumannan, e pasa, e pasahe aki ta hala nos atenshon. Amén. E ta hala nos atenshon pasobra E ta trece un tiki di duda ariba nos, berdad? Y e duda e inquietud ta, dicon Jesus a laga un contesta asina pa e muher aki? Amen. Si nos ta drenta den e situacion, e ta un situacion dificil. Amen. Y Bijbel ta mustra, e ta parce un rechazo di Jesus cune. Jesus ta usa un actitud cu nos no a hañele nunca den Bijbel. Y mi kier habri akinan un parentesis un tiki. Esey ta un prueba cu Bijbel ta palabra di Dios. Si m'a skirbi Beibel, si, si ami, Pastor William, ta skirbi Beibel, nunka m'a pone un historia asina den dje. Si, si un hende muhé ta yega serka Hesus, m'a bisa Hesus a risibié e muhé ei ku hopi atenshon, ku hopi estimashon, pero no, E pasashi ta mustra e realidat di e diálogo i e kombersashon ei. Amèn. Mi kier sera e splikashon ei i sigui ku e tópiko ku nos tin. Mi rumannan, e Beibel ta bisa, ora nos a kuminsá e pasashi den bèrs bintiun, e ta bisa ku Hesus kier bai na un lugá pa sosegá. Hesus tabata un tiki kansá. Hesus kier sosegá, el a bai fo'i di e lugá ei i el a retirá bai na e distrito di Tiro i Sidon. Amén. Hesus kier tuma un tempu, no lubidá Hesus tabata den e kurpa man'é un hòmber i e tambe a haña el a kansá, el a biba situashon man'é hòmbernan. I e kier bai pa sosegá un tiki. Amén. Pero un muhé tabata den un situashon basta difísil. E situashon di dje tabata un situashon difísil. Amén. I si nos ta lesa e siguiente vers, vers, vers bintidos. E ta bisa, Ya ta un muhé kananeo. Mi rumannan, un muhé kananeo, e hende ku tabata kananeo, tabata hende basta malo den e tempu ei, hende difísil. Pero un muhé a bin serka Hesus i tende, tende bon kon el a yega serka Hesus. El a grita. Esei kier men, e no a papia, e no a bisa, e, Bon dia, bon tardi, bon nochi, Hesus, mi ta bin serka bo, mi kier pidi bo, mi tin un situashon difísil. No. El a grita, el a yama. Esei kier men su situashon tabata asina difísil i asina e tabata un situashon difísil pa e muhé aki. Amén. I e ta bisa, Tende kon el a yega, Tene misericordia di mi. Amén. Tene misericordia di mi, o Señor, yu di David. Amén. Mi yu muhé ta cruelmente poseí pa demonio. Amén. Mi ruman, e situacion aki no tabata algo fácil, no. Si bo tin un tiki di conocimento over di un hende cu ta poseí pa un demonio, e ta un situacion asina difícil, mi kier laga boso comprende un tiki esaki. Un biaha, algun biaha den mi vida, diescinco aña pasá, mas of menos, un ruman di iglesia yama mi, Pastor, mi yu mucha muhé, e no tabata di nos iglesia, pero el a bisa mi, e tin, e ta poseí pa un demonio. I ta un situacion un tiki fastioso, pero ok, m'a bisa, bam. Mi rumannan, e kas tabata un kas di dos piso i mi mester subi trapi pa yega na e di dos piso. I tende bon, ora nos a yega na e porta, mi tabata pafó di e porta ku un ruman di iglesia i m'a tende e palabra di e demoño ei pa medio di e bos di e mucha muhé ku a bisa, No laga nan drenta akinan. E ruman a habri porta i nos a subi trapi i tende bon. E situashon tabata e muhé ei ora el a wak nos, el a el a bisa, Dikon boso ta akinan? Pero no tabata ku e bos ku e sten di e muhé, no, e tabata ku e sten di e demoño ku a papia dor di e hende muhé ei. I el a bisa, Pakiko boso a bin kinan? E tabata e, e tabatin un kalson te na altura eh, meimei di su eh, pia, di su rudia, i tende bon, eh, su mama a Tuma un stul i a bisa keda kinan i i nan a hasi poni forsa riba dje pa no laga move e mucha muhé ei. Ma keda asina mi ta kinan i e no ta un situashon fásil. Nos tabata dilanti di dje i tende bon mi rumannan, mi tabata wak Mi no a wak un man, mi no a wak dikon kiko a sosodé kuné, pero den su pia nos a wak e rastro di e uñanan. Man'é un hende ta raska ku su uña un pia di un hende, e tabata asina i a lag'é man'é el a heridá i el a laga sinko rastro, mi no sa kon por bisa, Huella den su pia, pero mi no a wak e man ku a hasi esei. Esei ta algo pa boso por komprondé un tiki kon ta un situashon ora un hende ta poseí pa un demoño. E ta un situashon difísil. Nan ta papia ku otro stem, nan ta nan ta nan ta nan ta haña un forsa asina grandi, dos tres homber no por Kontené un hende ku ta poseí pa un demoño. Anto esei tabata e situashon di e muhé aki. Amén. I ora bo ta komprondé un tiki over di dje, bo por pensa kiko e hende muhé aki tabata bibando. E tabata un muhé i su yu mucha muhé tabata poseí pa un demoño. E no tabata un situashon asina fásil, mi ruman. Amén. I el a bin serka Hesus. Amén. I boso por pensa awó, e muhé a yega ku un, ku un doló. Si, si bo yu tin un malesa, algu asina chikito, i bo tin hopi preokupashon, tende bon kiko ta pensa, ki, kon ta bo komportashon ora bo ta wak un kos asina. Amén. I el a yega serka Hesus i el a bisa, Hesus, yuda mi. Hesus, tene misericordia di mi. Esei kier men el a bisa, Hesus, mi no tin otro opcion. Unda mi por bai, no tin dokter pa esaki. Por ta mi tin placa, pero mi no, mi no a haña un dokter cu por eh, drecha e situacion aki. Y mi rumannan, esaki ta Algo ku ta yuda nos pa nos por pensa un tiki ariba dje kiko nos ta hasi den un situashon asina. Amen. Pasobra Hesus, e promé aktitut di Hesus, e promé aktitut di Hesus, si nos ta lesa bers 23, kiko Hesus a hasi? E no a bisa niun palabra. Esei ta e promé momento difísil di e situashon aki. Bo ta pidi, bo ta yama, bo ta bati porta, bo ta bisa Hesus, e úniko speransa ku mi tin ta abo. E úniko ku por hasi un kos den e situashon aki, Hesus, e úniko ku por hasi esei ta abo. Pero Hesus no a bisa niun palabra. Amén. Amén. Mi rumannan, kiko nos ta hasi den un momento asina? Esaki ta un tópiko importante i p'esei o p'esei mi a yama e tópiko aki Fe Poní na Prueba. Amén. Ban mi rumannan, nos lo bai dividí e e historia aki den kuatro puntonan importante. Amén. Nos lo bai wak kuatro aspektonan importante. E promé di nan ta e presentashon di e petishon di muhé. Amén. E tabatin un petishon, e tabatin un nesesidat. I el a bin kuné serka Hesus. Di dos, e respuesta negativo di Hesus. Amén. Hesus a duna un kontesta asina duru. Amén. I Hesus a bisa, No. Di tres, e persistencia di e muhé dilanti di e respuesta negativo di Hesus. Di tres, di kuater, e resultado di un fe persistente. Amén. Di un fe ku ta insistí. Amén. I esei ta algo importante pa nos bida. I mi ta kere ku ta yuda nos un tiki pa krese den nos fe, pero tambe pa reflekshoná kiko nos ta hasi ora nos ta dilanti di un situashon manera e situashon di e muhé aki. Amén. Mi rumannan, e promé punto ta e petishon di e muhé. El a bin ku un petishon, manera mi a bisa, e tabata un muhé kananeo, e tabatin un nesesidat asina grandi i el a bin serka Hesus pa haña un yudansa di dje. Amén. E muhé aki, mi rumannan, e tabata kananeo, Pero e tabatin un fe asina grandi. I no tabata normal, pasobra no tabata hudio. No tabata hudio, hende kananeo tabata hende basta malo, su pensamentu tabata di diferente, su aktitut tabata diferente. Pero e tabata, e ta, den su bida e tabatin konfiansa. Amén. I el a logra haya Hesus. I el a bin serka Hesus. Amén. El a bin serka Hesus i tende bon, el a mustra algun karakterístikanan importante ora el a papia ku Hesus. E promé karakterístika ta, el a bin ku hopi rèspèt dilanti di Hesus. E no a bin i tene bon, mi rumannan, hopi biaha nos ta bin dilanti di Dios i no i e ta parse ku Dios tin un debe ku nos. Pero no, e no a bin ku un aktitut diferente, e no a bira fresko dilanti di Hesus, no. El a bin, el a bin i el a bisa, Señor, tende bon, el a bisa Señor. El a bin i a rekonosé Hesus, Señor, Yu di David, tene miserikordia di mi. Amén. Tende bon, mi rumannan, e tabata di un kultura, di un nashon ku e no tabatin rèspèt pa Hesus, ni pa kultura di Hesus, ni pa pueblo di Hesus, ni pa hudionan, ni pa e fe di hudionan. E tabata di otro lugá diferente. Nan tabata enemigo di pueblo hudio, pero e muhé aki a bin dilanti di Hesus i e a rekonosé ken Hesus ta. Amén. El a bin serka Hesus ku rekonosimentu. Di dos, el a papia ku Hesus i el a bin serka dje ku humildat. Tin hende ku ta bin serka Hesus i ta bisa, Señor, drecha e kos aki, yuda mi hasi esaki, Señor, mi no tin otro kaminda, Señor. No, el a bin ku humildat. Si nos ta bai poko poko, e ta bisa ku el a pega su kurpa na suela i el a bisa ku hopi rèspèt, Señor, yuda mi. El a rog'é. Amén. Tambe, mi rumannan, el a yega ku súplika. Tende bon, el a yega ku rèspèt, el a yega ku humildat, el a yega ku súplika dilanti di Hesus. Amén. I el a bisa, Señor, Yu di David, tene miserikordia di mi. Amén. Pero di kuater, el a bin ku su petishon. El a pone su petishon dilanti di Hesus i el a bisa, Tene miserikordia di mi, mi yu ta gravemente atormentá dor di un di un demoño. Amén. Mi rumannan, si nos ta reflekshoná den e tópiko aki, E muhé aki a bin ku rèspèt, ku humildat, el a bai ku sensiyes i el a rekonosé ken Hesus tabata, amén, i ki sorto di poder e tabatin. El a bin ku un petishon, amén. Mi rumannan, si nos ta reflekshoná den e tópiko aki, nos ta pensa dikon Hesus a duna un kontesta asina. Amén. I nos lo bai drenta den e di dos punto ku mi kier mustra awe mainta i ta e rechaso di Hesus. E kontesta negativo di Hesus. Amén. I esaki ta yuda nos pa nos por pensa. Amén. Amén. Jesús, e promé kos ku Jesús a hasi, Jesús a keda, el a guarda silensio. E no a duna kontesta. Tin biaha den nos bida ku bo ta yama Jesús i e no lo bai kontestá bo. Tin biaha den nos bida nos ta pidi y bo no ta haña contesta. Un biaha, dos biaha, tres biaha, un aña, mi no sa. No lubida, e ta Señor. Amén. E ta Señor. El a bati porta, el a yama Jesús, pero Jesús a guarda silencio. Amén. Amén. Esaki tabata, mi rumannan, algo ku nos mester pensa. Dikon Hesus a hasi esei? Den e bers 23, e disipelnan mes nan a purba di bisa Hesus, Hesus, hasi algo p'e. Hesus, e muhé aki ta un tiki fastioso, ta yama, ta grita, hasi algo p'e. Esei kier men nan a purba Yuda muhé i bisa Hesus, Hesus, hasi algo p'e. Amén. Ma e no a kontest'é ni un palabra i su disipelnan a bin serka dje i a keda rog'é bisando, Manda e bai pasobra e ta grita nos tras. Di, si nos por bisa di otro manera, nos ta bisa, Nan a purba pa Hesus yuda e muhé aki. Amén. Amén. Mi rumannan, den e vers 25, 24, please. Ma Hesus a kontestá i a bisa, Ta serka kiko? E karnénan pèrdí di e kas di Israel so mi a wòrdu mandá. Esei kier men Hesus a bisa, Muhé i disipelnan, mi tin un propósito i e propósito ta pa yuda hudionan. E yu di kas di Israel. Amen. Pero den e vers 25, ey, kiko a hasi e muhé? El a bai un tiki mas leu. Promé el a papia ku Hesus. El a bisa, Hesus, yuda mi. Pero akinan el a bai un tiki mas leu, ma e muhé a bin i a buig te na suela su dilanti, bisando, Señor, yuda mi. Esei kier men, el a bisa, Señor, mi no tin otro salida, mi no tin otro solucion. Kiko mi lo bai hasi ku e situashon aki? Hesus a bisa, Muher, mi no, e mishon di mi no ta ku bo, no ta ku bo pueblo, no ta ku bo hende. Muhé, mi no lo bai hasié esei. Pero e muhé aki, el a sigui i el a bisa, Hesus, yuda mi. Amén. Amén. Den e vers 26, Hesus a bin ku un palabra mas duru. I el a kontestá i a bisa, Tende bon, e palabra aki ta duru. I a kontestá i a bisa, No ta pas pa kohe pan di e yunan tir'é pa Wow! Kachónan. Amén. No tapa nan, no, no, no tapa e bestia ei. Esei kier men Jesús a bisa muhé, bo ta un kachó. I no ta fácil. Si nos no ta comprende e tópico aki, nos, nos ta pensa, dikon? E kos tabata ku e pueblo di unda e muhé aki tabata, tabata un pueblo basta malo, basta perverso. Su aktitut dilanti di Dios tabata asina, i e hudionan, e pueblo unda Hesus a bin pa trese palabra di Dios, E tabata pueblo hudio, i e kananeonan pa hudionan tabata man'é un kachó. Su aktitut dilanti di Dios, su komportashon tabata man'é un kachó. Esei kier men Hesus a bisa algu ku tabata un pensamentu di henter e pueblo hudio. Amén. I el a trese e tópiko ei, e pensamentu, i el a bisa e palabranan ei, pa e palabra ei na e muhé aki. Amén. Pero mi rumannan, ounke Hesus a tuma e palabra ei, Hesus a bisa e muhé e mesun dicho, e mesun refran di hudionan, Bo ta un kachó pa nos. Amén. Amén. Mi rumannan, si nos ta lesa den e vers 27, ma e muhé a bisa, Sí, Señor, ma asta e kachónan ta kome e garnachinan ku ta kai for di mesa di nan shon. Amén. Tende bon, aki Den e tópiko aki ta surgi e pregunta, Dikon Hesus a kontestá asina? Dikon Hesus a bisa asina na e muhé aki? Pero tambe Hesus a bisa, Muhé, bo sa, mi ta basta sorprendí ku bo aktitut. El a bisa, Sí, Señor, bo ta Dios, bo ta Señor, mi ta rekonosé ku ami ta manera boso ta pensa, manera bo a bisa, pero Señor, e kachó ta haña kuminda ku ta kai for di mesa di su amonan, di su doño. Amén. Mi rumannan, e fe di e muhé aki tabata asina grandi ku ora Hesus a bis'é i a duna un kontesta asina, e no a bai. I bo sa, mi rumannan, Hesus tabata trahando. Por ta bo ta mira dikon Hesus a kontestá esei? Tambe ami a pensa asina. Pero Hesus tabata trahando ariba fe di e hende muhé aki. Hesus tabatin un propósito kuné i Hesus tabata e propósito di dje e kier perfekshoná e fe di e muhé aki. Amén. Mi rumannan, Esnan ku ta ku no ta buska di bèrdat, den un momentu asina, bo sa kiko nan ta hasi? Nan ta bai. Ora bo ta biba un situashon asina i no ta haña respuesta di Hesus, por ta bo ta bai. Bo ta bisa, Hesus a laga mi so. El a bai, e no a tende mi palabra. Por ta un hende ta desilushoná di Hesus ora a haña un kontesta asina, Ey, dikon si e ta Dios? Dikon si e ta papia di miserikordia? Dikon si e ta papia di bondat? Dikon si mi tin un nesesidat? Dikon e momento aki pa mi ta asina difísil? Dikon si e tin e poder pa hasi e milager? Dikon? Mi ruman, kiko bo ta hasi den un momento asina? Bo ta keda? Nos ta bisa danki Dios. Nos ta bisa, Señor, danki pa bo respuesta. Señor, mi tin confiansa den bo palabra. No, bo sa mi rumana, hopi hende den un situacion asina nan ta bai. Pero Jesús kier purba, kier haña den e muhé ei si su peticion, si su fe tabata sincero. I tende bo, mi rumannan, hopi biaha Hesus e lo bai guarda silencio pa wak si nos ta sigui Hesus pa un milager cu nos mester di dje, si nos ta sigui Hesus pa e yudansa cu e por duna nos. Pero Hesus a guarda silencio, a duna e contesta dificil pa muhe aki, pero tende bo, e muhe aki a pasa e prueba, el a pasa e situacion ei i el a bisa Jesús, Yuda mi. Esei kier men, el a e muhé aki a bisa, Jesús, bo ta Señor i ami ta un kashó, pero mi tin necesidad i bo tin e solucion cu mi mester. Amén. Boso por bisa gloria na Dios. Mi rumannan, esun cu no ta kere di berdad, e ta bai. Esun ku ta kana ku Hesus pa haña un milager di dje, e no ta keda ku Hesus. El a bai rabiá òf e ta purba di haña solushon den otro kaminda. Tin hende ku por ta nan ta bini iglesia, nan ta pidi Dios, nan ta bisa, Señor yuda mi, pero si nan no ta haña e solushon, e respuesta, nan ta tuma otro kaminda, nan ta bai na otro lugá, nan ta hasi otro kos. Pero mi rumannan, e siñansa di e tópiko aki ta hopi importante, pasobra e ta laga nos komprondé un fe di bèrdat. Amén. Un fe ku ta poní na prueba, un fe ku ta apliká, un fe di un muhé ku a komprondé kiko ta fe. Gloria na Dios! Boso por bisa, Gloria na Dios! Ey, mi rumannan, Hesus a pone e fe di muhé aki na prueba. Amén. Amén. Di tres, e muhé aki tabatin persistencia, el a insistí. Despues di e respuesta di Hesus, el a bisa Hesus, Yuda mi. Hesus. Mi ta sigui. Mi ta komprondé e palabra ku bo ta bisa mi, pero mi ta keda ku bo. Hesus, mi sa ku e palabra ta duru, ta bèrdat. I por ta, mi ruman, e muhé aki no a guarda un respuesta asina di Hesus. Nunka. Nunka den su pensamentu tabata e opshon ei, Hesus lo bai bisa mi ku ami ta man'é un kachó. No, nunka. Por ta el a bisa, Mi lo bai haña respuesta. Pero Hesus a bisa, No, muhé, mi tin un mishon diferente i no ta bon pa mi duna bo kuminda di e yunan i abo ta un kachó. Esei no ta bon pa mi, pero tende bon, e muhé aki Ku su aktitut, el a mustra ku e tabata dispuesto pa bai te na final ku Hesus i e tabatin un fe ku el a bisa, Señor, mi no lo bai di e lugá aki si mi no ta haña un kontesta di bo. Asina tabata su aktitut. I awe mainta mi kier puntra kon nos aktitut ta dilanti di Dios. Kon bo aktitut ta, mi ruman, mi amigo, si bo ta haña un kontesta di Hesus asina? Amén. E muhé aki lo perseverá te ora ku ku e a hasi algo. Amén. E taba, e propósito di dje tabata pa keda ku Hesus i a bisa Hesus, Mi sa ku bo tin e solushon i mi ta keda ku bo. Amén. Mi rumannan, E di kuater punto ta, e persistencia di e muhé a trece un resultado. I esaki ta hopi importante. Pasobra hopi biaha Dios ta pone nos nos fe na prueba. Hopi biaha bo lo bai haña situacionnan unda bo ta pidi Dios i Dios ta guarda silencio. Por ta e situacion ta bai ta bira un tiki mas dificil. Por ta e momento ta un momento un tiki mas dificil den bo bida. Amen. El a bai mas leu, pero un fe cu ta persisti ta haci un diferencia. Y nos ta wak e diferencia di e di e actitud di muhe di e muhe aki, mi rumannan, y nos por wak, tende bon, e cambio di e situacion. Den e promé momento e situashon tabata difísil, el a grita, el a yora, el a yama, el a pidi, e no a haña respuesta, pero tende bon e situashon a tuma otro kaminda. I awor Hesus ta duna un respuesta diferente. Awor Hesus ta bisa, Muhé, Ki sorto di fe bo tin? Wow! Muhé, bo fe ta asina grandi, vers 28, please. Jesús a bisa, e ora ei Jesús a kontestá i a bis'é, O, muhé, bo fe ta grandi. Wow! Jesús mes a admirá e fe di e muhé aki. Amén. Ey, mi ruman, un fe firme ta trece consecuencia, ta trece resultado, ta trece respuesta, ta trece bendicion. Amén. Y tende bon, Jesús a bisa, muhé, bo fe ta grandi. Amén. I Hesus a bisa, Ey, ni den e hudionan m'a haña un fe asina grandi, muhé. Pero Hesus a bisa, Muhé, no wori, no wori, muhé. Laga sosodé ku bo manera bo ta desea. Esei kier men muhé, bo a bin pa un milager. I bo fe ta asina grandi. Anto bai ku e solushon. Bo lo bai haña e milager ku bo kier, ku bo mester. Mi ruman, mi amigunan. Esei ta algu ku nos mester pensa, kiko nos ta hasi den un situashon asina? Kiko bo ta hasi? Bo ta keda ku Hesus? Bo ta insistí? Bo ta persistí? Bo ta sigui bati porta di Hesus? Bo ta bisa, Hesus, yuda mi, despues ku el a bisa bo e palabranan ku e Hesus a bisa na e muhé aki? Òf bo ta bai? Bo ta keda ku Hesus òf bo ta bai? E muhé a keda ku un opshon so, Mi ta keda ku Hesus. I el a haña respuesta di e situashon ei. Awe mainta mi kier puntra boso, mi rumannan, mi amigonan ku ta akinan, Kon nos fe ta? Bo fe ta firme? Pasobra nos a papia over di fe i tin kuater of sinku siman ku nos a papia over di fe, importansia di fe. Pero awe mainta mi kier trese e topiko aki pa bisa bo, esaki ta esaki ta mustra un fe ku ta poni na prueba. Esaki ta mustra un fe ku no ta teoria so. Esaki ta un fe, un situashon unda un muhé a mustra Hesus ku su konfiansa den dje no tabata palabranan so. Amén. E fe den Hesus no ta si Hesus ta duna mi, mi ta kana kuné. Si Hesus ta yuda mi, mi ta keda kuné. Si Hesus ta duna mi solushon, mi ta keda kuné. No, e muhé aki a bisa Hesus, Yuda mi. Bo tin e solushon. I mi no lo bai move di e lugá aki pasobra mi sa ku e solushon, e úniko kaminda ku mi tin, ta pa kana den e kaminda pa kana tras Hesus. Esei tabata e úniko opshon ku el a tuma. Mi ruman, mi amigunan, kiko nos ta hasi ora nos ta biba un situashon asina? Bo ta aferá na Hesus? Bo ta tuma desishon di keda kuné? Si bo ta bisa mi, Pastor, mi ta papia ku Hesus, pero mi no a haña kontesta. Pastor, mi tin tempu kaba ku e situashon aki, kiko mi ta hasi anto? Pastor, mi ta pidi, pero Dios a warda silensio. E no a bisa niun kos. Pero bo sa, mi ruman, e muhé aki a persistí, el a insistí, el a keda, el a keda serka Hesus, el a bin pa un solushon i el a bisa, Hesus ta e úniko solushon, Hesus ta e úniko ku por yuda mi. Mi ruman, esaki ta e komportashon, e aktitut ku kada un di nos mester tin dilanti di Dios. Mi kier invitá boso pa lanta para. E historia aki ta duna nos un siñansa hopi importante. Amén. E ta duna nos un siñansa grandi. I mi kier puntra un kos awe mainta. Algun biaha Hesus a yama bo mane el a yama e hende muhé aki? Algun biaha bo a tende e palabra di Hesus ku el ta e ta bisa bo, Bo ta un kachó? Nunca, berdad? Pero si bo ta bin y Jesús ta bisa bo, bai di e lugar aki. Bo ta un cacho, bo no ta digno, bo no ta merece. Kico nos ta haci anto? E muhe aki a bisa, No worry, mi ta keda cu Jesús. Bo lo bai keda ku Hesus, mi amigo. Bo lo bai keda ku Hesus, mi ruman. Bo ta keda ku Hesus den un situashon asina? Mi kier invitá pa sera bo wowo i bisa, Señor, yuda mi ku mi fe. Yuda mi ku mi fe. Bisa, Señor, yuda mi ku mi fe. Esaki tabata e promé tópiko ku nos a siña. Den e siñansanan di e fe, Señor, oumentá nos fe. I mi ta kere awe mainta ta hopi importante pa bisa, Señor, ki sorto di fe mi tin? Mi ta konfia di bèrdat man'é e muhé aki? Mi ta kana ku bo man'é e muhé aki? Mi tin un konfiansa asina? Mi ruman, si no ta asina, mi amigo, esaki ta un oportunidad pa bisa, Señor, yuda mi. Aumenta mi fe. Duna mi sabiduria. Haci e milager cu mi mester, Señor. Haci e milager, Señor, haci e milager. Señor, aumenta mi fe. Señor, mi ta confia. Aunke mi no a haña respuesta. Bisa, Señor, mi ta kana ku bo aunke mi no a wak e respuesta. Señor, yuda mi pa mi por guarda den bo promesanan aunke mi no a haña solushon. Yuda mi. Bisa, Señor, yuda mi. Mi ruman, e fe ta asina importante. Si bo kier kana ku Hesus, krese den fe. Determiná bo fe dilanti di Hesus. Si bo kier wak milagernan di dje, determiná bo bida kuné. Por ta e bida, e situashon di bo bida no ta mané bo kier, mané bo ta guarda. Pero determiná bo fe. Hesus, mi ta keda ku bo, ounke mi situashon no ta fásil. Si bo no ta duna mi respuesta, mi ta keda ku bo tambe. Si bo no ta yuda mi, mi ta keda ku bo, Hesus. Mi Dios ta fiel. Mi Dios ta fiel. Señor, danki. Señor, danki. Señor, danki. Aleluya. Señor, yúdame. Señor, mi Dios ta fiel. Señor, ayúdanos pa nos por crece den fe. Señor, aunque situación ta bira difícil, yudami pa comprende e siñansa aki, Señor. Yudami, Señor, yudami. E ta fiel. Hey, Jesús ta fiel. Oh Dios. Oh Dios, yudami, Señor, yudami. Señor, dunami sabiduria. Oh Dios ta fiel. Hey, oh Dios ta fiel. Aleluya. Oh Dios ta fiel. Confia den dje. Amén, amén. Sí, aleluya. Oh Dios. Señor, ayúdame. Señor, nos mester crece den fe. Nos mester crece den fe. Señor, bo ta fiel. Mi ruman bisa esey, Señor, bo ta fiel. Bisa, Señor, bo ta fiel. Por ta mi no ta haña respuesta ainda, pero mi Dios ta fiel. Aleluya. Lo Amén, nos amén. sigui proklamá ku henter Dios. nos alma, Señor, Señor nos nos Dios ta Dios ta fiel. Ku henter bo alma, Señor bo Dios ta fiel. Ku henter mi Aleluya. alma, Señor mi Dios ta fiel. Aleluya, aleluya, aleluya. Oh Dios, nos Dios ta fiel. Gloria na Dios. Gloria na Dios. Mi ke invitá bo pa sinta, mi ruman. Un momento asina. Nos lo bai hasi un orashon pa Judy, Julián i Angie. Amèn. Nan a haña James. Amèn. I nos lo bai pidi Dios pa e mucha hòmber aki. Amèn. I mi ke invitá Julián ku Angie pa nan bin akinan. Amèn. Bon, semper, ruman, nos ta, ora nos ta presentá dilanti di Dios, un baby nos ta trese e palabra di Jesus, e palabra di Dios over di ora nos tin un mucha, ora nos tin un yu. Jesus a bisa, Dios a bisa, mi ruman, ku nos yunan ta herensia di Dios. Amèn. I siman aki nos a papia over di e tópiko aki. I nos yunan ta un herensia di Dios. Julián i Angie, e yunan ku boso tin ta un herensia di Dios. Amèn. E no ta algu ku nos ta bisa, e ta bin di nos. No, esun ku a duna e oportunidat di Julián pone un baby, nos por bisa asina, den Angie, i Angie por trese e bida di e mucha aki, no ta pa forsa di nan ni sabiduria di nan, no, ta un bendishon di Dios. Anto Dios a bisa pa medio di e salmista, esaki ta un herensia. I siman aki m'a bisa, si un hende ku ta importante ta bisa bo, esaki ta mi herensia, kiko boso ta hasi kuné? Bo ta, boso ta pensa, mi mester kuid'é. Amèn. Mi mester pone hopi kuidou ku mi herensia. Julián i Angie, boso mester pone hopi kuidou ku bo herensia dilanti di Dios. Amèn. Boso mester pone hopi kuidou ku bo herensia ku Dios a duna boso. Pasobra ta un regalo di Dios. Amèn. I e regalo aki ta asina importante pa Dios, pero Julián i Angie, no worry, laga nan yora un tiki. Julián i Angie, esaki ta algu, esaki ta algu ku Dios ke pa boso komprondé bon. Un dia dilanti di Dios, Julián, Angie i henter tata i mama ku ta akinan, un dia nos mester duna Dios respuesta. Kiko nos a hasi ku herensia ku El a duna nos. I mi ke bisa boso, un dia a trese mi yu tambe dilanti di un pastor. I awe mainta mi ta kòrda di dje. M'a trese mi yu Juan Esteban dilanti di un pastor. I ora el a bisa.